wanna see, I wanna feel your heartbeat. Walk every road, the highs and lows, and everything in between. When it's you. Reinhard, soos ek hier staan vanaand en kyk na jou, kan ek met trots sê, ek sien 'n ander Reinhard. Nie meer die stoute kleinboet nie, maar 'n man wat iemand werklik besonder gevind het. Reinkie, ek, mamma, dadda, ons hele familie, en ek glo met my hele hart aan Magoti, oupa Japie, is ongelooflik trots op jou. It's in your eyes, there's nothing like the way you look back at me. When it gets hard, I know you're there and I'll always. When it's you and me, it's a dream. When it's you and me, it's a dream. We're living a dream. We're living a dream. We're living a dream. We're living a dream. Take every moment, every detail, and memorize it better than I thought. Always hoped for, always dreamt of something like this, better than I thought. Take every moment, every detail, and memorize it better than I thought. Always hoped for, always dreamt of something like this, better than I thought. When it's you and me, it's a dream. Waar daar liefde is, breek iets van dit wat God wil hê, wat tussen ons as mense moet wees, hoe hy dit bedoel het, breek iets van daardie werklikheid aan. Ja, waar daar liefde is daar geluk en is daar vreugde. Dit kan nie anders nie. Hiermee verklaar ek dan dat Reinhard Kokemoer en Annemarie Becker wettig getroud is. Reinhard, nou sit jou kant. Bringing out the best in me.
waarop julle twee na mekaar kyk en mekaar lief het. Dis daardie tipe liefde waarvan almal droom. Dis daai soort liefde wat moeilike dae 'n bietjie makliker maak. Die soort liefde wat wanneer dinge bietjie moeilik raak en nie altyd sin maak nie, jou net weer herinner jy is op die regte plek. Your joy in our own sacred space.